Mae jyst yn prifysgol mor gartrefol. Y rheswm sydd ddewis Bangor yn edrych yn unrhyw le arall oedd achos o'n i moyn studio hwnna'n Gymraeg a o'n i'n teimlo fel bod Bangor yr maint cywir ar gyfer fi. Y peth gorau am astudio yn Bangor yw bod nhw'n cynnig nifer fawr o modylau trwy gyfrwng y Gymraeg a credaf fod nifer o elfennau Cymraeg yn cael ei gynnig yn y ddinas hefyd. Cofio dod yma wrth da ni'n blwyddyn 9 gyda'r ysgol uwchradd a dwi'n cofio gweld y delwedd a'r Gymdeithas Gymraeg ac oedd o jyst mor gret. Oedden nhw'n cynnig cyrsiau drwy Cymraeg a dwi'n meddwl bod hynny'n un o'r prif bethau lle. Sefyll Bangor, un gysi ysgoloriaeth ddod yma a hefyd mae'r Cymdeithas Gymraeg yn anhygoel yma. Jyst gallu siarad Cymraeg bob dydd efo pawb yn gret. Y lleoliad yw un o'r pethau gorau. Mae fe'n lle ffantastig, mae'n le neis, mae'n neis i edrych arno, sy'n wastad yn dda. Mae fe'n rhad a mae'r cwrs ei hun jyst yn wych. Dwi'n credu y chafbwynt mwyaf yw y ffrindiau dwi wedi wneud. O ble gyda aros yn neuaf JMJ, mae'n golygu bod pob un fel un teulu mawr ac yn gallu gwneud nifer helaeth o ffrindiau newydd. Mae'r pobl yma yn rili neis. Maen nhw'n... Achos mae yna gymuned reit clos i gael yma, mae pawb yn nabod ei gilydd. Mae bod cymdeithasol ma'n rili dda. Mae MCB yn trefnu lot o bethau gwahanol sydd eto drwy gyfrwng Gymraeg yn benna, fel rhyngol a tripio rygbi. Mae pawb jyst yn dod at ei gilydd ac mynd allan fatha grŵp mawr. Mae'n neis iawn. Mae wedi bod yn 3 blynedd ffantastig, 3 blynedd gorau mywyd i a dwi'n dechrau ymlaen i rili gael graddio. Dwi wedi mwynhau fawr iawn. Mae bob blwyddyn wedi dod ar rhywbeth gwahanol i mi. Un cyngor byddwn ni'n rhoi i rhywun sydd yn dod i Bangor yw i gymryd y cyfleoedd maent yn cael a gwneud y mwyaf ohonynt. Oherwydd mae'r amser yn y prifysgol yn fyr iawn, felly mae'n gyfle gwych i chi manteisio ar y cyfle a mynd amdani.